hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamasaki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka chila muntu eyo kuchuma hiweluka koko ilanga nena kengani yihela nukuya kukakonga ilanga inje yakwe kakonga wayilukako ukushika chowe kuna kakonga chinga kwikali wakulombo hela ichikwesikana mkanda wanzambi wa mwinudi aukwera mata yesu chakulu chuma chakuzatila ichakunyidimu kurona kuri muntu kulisaba ilanga momuri mumukala wetu kulitangisho jaluwa nao tunacho chikufwetera afade mali ronda imwini tanga ine wafade mushi yefuda departed service kuleteri mali chikompero ronda chimulombeleli ikakumve chikompero na madilo yetu chikudira ronda nzamba mutiri wa imwini uchuma chanisho mweka chumweka maleno anahera ifi milioni kuyeta kuchikompero chimulombeleli muntu wafade kuingira mwiwu kudinika mina anembuche akufa tunakutia nao Mose naba kwawo bekana beka mukanda wa kalunga waza chile milimo ya ikulu na yekisateni tukamumone kalunga munoka mina mazo atu nao kabla mchaka mmone izambo atele nabaza ati nyiri mu yayivulu damu mkanda wa ifashisa nao ya mwana kali wa yabu chechi wa lomba welanga shidi wanyu wakengina mwewu una kuipa Yesu wakenyi tukamone kalunga kabina tatana mwindi nimukwetu kalumbira kudiyala omwana kwimba chumina twa kuteka netu kusenda tunanga shina Fred mupita nembi kamina omwana nindi nazatiranga kuya kwa tata kulondana kamumoni mwantana akarakiranga kuya kwa tata kulondana kabanjiri mwata kumana kuyuru chokengera mna nyidi yetu amna mkuishi kudomo mudimu muna tina chinza mbwa mudimu na zati Yesu English na kuekala not at all not a letter not on my letter kuna kamera nao ndio tumimba na chuki kamera mbele report set wa mwingi shidi nao no look of ages cleft for me hela madiru hela nyidimu yikuwanisha nao kuseka imo mudimu nyungu zata kuna zaba kutirwa mudimu na tinza kwao kuna zati mwaningie Yesu Kristo ichine ukushira kuti mudimu na zati Yesu engena mukwerera Yesu ilanga ni zati midi kukolera kenye mudimu na dide mudimu aizatanga kuti muntu anasambi kwa mwina unangulu anzaka kukwerera Yesu kulonda tukuzatanya ndimu yayi wahi nzambaka fight chibaba mwiwo ndimu ya chibaba bai ne ya wa mwino anauza tele kudinyi yes Christ yes ndio fight wa mwino wewe anauza yes kwa so mbashi atuso au shini kinama na manishi ndimu wewe wewe ichongeza na kupasha mwimani akufana kudimba anchwa Mose naba kwawo beka mumukanda wa kalunga waza chile milimo ya ikulu na yekisateni tukamumone kalunga izamboka mwana nyingi chukue mwana chinda mele picha ngamke kwanshi ndio kufu wanga ilanga Yesu diwa ichona mu kichwa na nadi tamkwasha mamwe ni tamwana kwa shauri ni mwanamchu jenuna limba amuna mwawo shenda ona muntu waye mukalunganze nayo kwa mutuna dolori de ona muchu tira tumome de dana kini kulonda kufunza nayo ne na hali na pinye tamu namulesha na midana kini wini kana imana shikuma ni Yesu na shigweni na shikiri ha anakulia kina chindi yo imechofuna kwa mwana shikiwa mada jimi nashi muna kuhira mshari mkaru
atabama na mazune yino mshitiki chimukalo kweli ndaka mwini na okeni mwa mwini ilange kwiruka mbana kumkulishira kose una kumwesha mwe alwa uwo umu amichwa muleja mwatele Yesu tata diwa hemalo mlowa dino bosha mazadu mukana na kweli nama na mazadu mutima we ilanga ne waiwosha wo mlowa ati akaya ilatu bike muntu akwira tumukurishi chinga kumulibira Yesu bai tukabisha tukisa nimpinji yetu na kutenda yuma ya cheni ngaudi mukwanshi de mkwele renyi mwanta Yesu akufira de hashidi hiku dichengi mpinji ya kutenda funta kumkala inikikatana ke nikudona wako nge yuma ya dama ishidi jindi jeje maji hatoka kumeso ani Yesu amfuete na demu wanga ndio mahanga kwetu mkwele mwanta Yesu ne akufira hashidi mjikiri mwijamu wasaunga munga kufunga mulodi tina woshiyena hatamba muntu kumkwera mwanta Yesu kumwana kena ishiri bai muntu kudana kena ku Yesu kera kudiza zamu wana kena ngashitwa kuwe bai kudana kena donda tuburi kudisa muna bisa ndena mudimo kudana kena nena ibu moda kwana kena kwa netran na kwana kena kwanza ambaye cha nene kumutuka tatu ichuma cha sonyi ndivari amne nene kumutuka tatu tumadiki niko yakudena na tata na mazuna wa shama ni mungu anake ukukana one kola kuitia nesta ulona tizozi de kuditata ukuitesha namo ndiye kutamakwana dikina itongo joka ya mutwa dana kenange twanto amaseki satana na izati shichengi kutuwa ngesha na chetu kutonjo kanetu kama na chinere hama seki twadana kena neni kwa kudinza amdena kuilana hii kumwake nzamba kwira kwa nake nchinga mulongo we anasamiri kufu omazu naiti akwetwa Israela mu mukanda okulu erikiri nsangu aireje na ne muntu na vulumu nchinga letikanya makindi kunga tabana konda ka Kristo amuhani ni mulambu ndi kudinza ambi mulonga hadi mashana kwetide irange tulero ko simuntu bisele cheka nyama na butwala kodi mukuru mpwa chipompelu nilombelele kujimali ronda ungamwi bosi kulonga ndijoka Kristo una dihande ya mweni Yesu Kristo mati Yesu na dihande ne mulambu wa hashi jetu je na kweke shitemashi indi hanka kuloso chakadu kweke shamashi bosi kwa kena nyashitiku ilanga Yesu na kweke shitemashi kama no wakweza kudi zambi kuitira mu Yesu akushika ilanga wakweza wena kudi zambi chakubula Yesu akushika ami majwa kumishaniri nawo namwe nikumana muntu chinga muchima wendi amoni kulema kwa kuloso amena mulangane muntu kwiluka kuloso muri muwaza tili Yesu hana kuloso di hamani shili yuma yeje ila one muntu kutena one balumukenu mulonga Yesu di injila yetu takubula kulumbulu na muri muwaza tili Yesu hakupwekesha na mashindi ichi ntangi shili nani mwizi chechi inakuluwangeshana Mwana tulo weli kuipompelu netu. Mwani. Satana na atiku wa hapo kuipompelu ndikuna hilo welu ndiho muna mkuwa na unewe kamina muna kuimba muipompelu ikwa ya kuimba na kamina wa muchiri wenoni kulumbu nuna hii aneluki mundimu wa kulusu wanyi aneluki nyirimu ya kuzata nena zati na makasa hena kwa kujikonference ona kuilanga kache na china wa kenyila chuma cha laima chinga muntu eluki inakulusu mwani ya kufanya kupigika nao mwani chafa ngai mwani wera ngai wadana
kuna ditembe izambi hana kena ngamuntu chakubola kukwera mwani Yesu chakusikengesha yomweni ndiheno hukanda Tralenuma zukuma tunge jima tralenu o tralenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu tralenu o tralenu o tralenu tralenu masukuma tunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki